जों जतनो RSS VHP एबा विश्व हिंदू परिषद कतालखे NEP NRC CAA tei CAB no karibo social media o viral engmani ST SC OBC rok tumungno hindu ungya hingke borok ST SC OBC ni manthai rokni simin bebak yak kari rejaknai ukokno जों जतनो sawiman khana tripri khorangni tini ni kok abono phiaba tini ke chini part 1 ukokno bebak sukrubui sanani bagai waisabai sabaya abani bagai tripuri khorang abono kaiba part khlai bagai naharka tirini sini u video paibai mani yagolo u video ni part 2 ni mangpli nukjagana norok abono part 1 ni simin part 5 jora toloi tumuna naya hanke mungsa bujiglak abani bagai part 1 ni simin part 5 jora bebak nainani bagai tripuri khorang bebak lukorogno no kobogo phaidi dinini ukokno rogai part 1 jeng jenglayana Arya Samaj BC 1875 April talni 10 tarik ageke Bombay tabukhe Mumbaio Dayanan Saraswati songchajakha Hindu dharmono jotoni slai dharmo kcham tei kchamkuk tei kahamkuk hnei tisalaina chenglaikhya Hindu rokhe bono maharishi eba sadhu kotor hinei salayo Hinduni Martin Luther Hinduno mthangnaisa Dayanan Saraswati khe Muslim bai Christian rokno kubun hani dharmo hnei borokno Hindu rokni ari hnei Christian tei Muslim rokno blaikeno nasrijago Arya Samaj ke Muslim bai Christian missionary samungno muthaknani bagai chaitok layo Dayanan Saraswati no Hindu dharma bai political manjorna chengkha political bai dharmono manjorukhe eba thansa khlaikhe abo belaino kirima singsa ungo borokni wanchu mungkhe abono Hindu siminse India hawo tongoi mannai hnei bo salayo India ha no Aryabhatta eba Aryan ni ha hnei bo borok gosio tabukni Hindu rokhe amono slayei Hindutva hnei mung pharlaikha BC 1923 o Swami Swadananda bai Suddhi Pandano songsakha Suddhi ingkha Hindu rokni kathar khlai jakmani panda kathariano kathar khlai jakmani kubuni dharmoni borokno Hindu dharmo o sidok jaknani bagai u pandano songsa jakmani ingkha